Komisaun C Parlamentu Nasionál planeia ona atu observa direta projetu balun iha RAEOA, kona-ba prosesu aprovizionamentu. Kuarta-feira semana ne'e, Komisaun C konkorda ona atu halo fiskalizasaun ba iha projetu balun iha Rejiaun Administrativu Espesiál Oekusi Ambenu, hodi haree prosesu aprovizionamentu ba projetu boot ne'ebé durante ne'e deputadu sira levanta iha plenária. Ida-ne'e, se la sala iha kuarta-feira, ami Komisaun C halo enkontru, no ami mós aprova ona ami-nia planu atu bá halo fiskalizasaun iha Oekusi. Tanba iha kestaun hira kedas, iha ami rona mós informasaun katak iha projetu boot ne'ebé maka agora daudaun la'o hela, ami tenke presiza bá haree ninia prosesu aprovizionamentu ne'e la'o loos ka lae, ita ema barak mós ko'alia katak ezekusaun iha ne'ebá ladún loos, entaun ami presiza bá haree. Tanba ita-boot sira hatene katak iha Oekusi, iha RAEOA, sira mós iha sira-ninia reseita rasik, ne'ebé maka sira RAEOA koleta sira-nia reseita rasik. Entaun, Komisaun C hakarak ka lakohi ami iha papél duni atu para bá halo fiskalizasaun iha ne'ebá. Ami-nia planu, agora ami seidauk bele bá tanba orsamentu retifikativu sei mai semana oin. Depois de orsamentu retifikativu remata, ami arranka kedas. Depois, nia rezultadu oinsá, wainhira ami fila mai, ami relata ba ita-boot sira. Rezultadu fiskalizasaun ne'e, Komisaun C sei relata mai Prezidente Parlamentu Nasionál para depois hato'o ba governu, hodi bele buka solusaun, no bainhira kazu ne'e boot, mak sei entrega ba órgaun seluk hodi rezolve. Imelda Fátima, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin, Maria Clinic Farmasi, iha Colmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi, iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Colmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.